Ukubona ukuthi uyalida ekhwayeni, iculo usuzwaliqala, uyalizwa ukuthi li-off key, kodwa manje usuzwaliqala, ufuna ukuthi uliye futhi awufuni ukuthi ibandla libone, kodwa ufuna ukumtshela lo oshayayo ukuthi a-adjust lapha off key, ku-off key, off key, kodwa awufuni ibandla libone, iculo usuzwaliqala, Jesus my King, off key, uzathi ke la khona off key, sathi ugxila lapho off key. Oh, how I love this part, off key. Church, let's say that again, off key, Jesus my King, off key, still off key, still off key, off key. I told hallelujah, worship you, hallelujah, oh worship you.